У 10-ы раз акцыя сабрала ўсіх неабыякавых людзей, якія гатовы да рашучых мер па захаванні экалогіі планеты. Арганізатарам мерапрыемства ў Брэсце выступілі брэсцкая маладзёжная грамадская арганізацыя «Гадзіна зямлі» пры падтрымцы таварыства «Зялёная сетка». Мэтай акцыі з'яўляецца не столькі эканамічныя расходы электраэнергіі, колькі прыцягненне ўвагі да экалагічных праблем, такіх як абмежаванне рэсурсаў, змяншэнне вады і вялікая колькасць затрат энергіі. Во-первых, эта акция интересна тем, что не каждый день вы увидите, когда по городу отключаются все городские административные здания. А во-вторых, это очень хорошая возможность провести время с родными людьми, познакомиться с кем-то и поддержать также эту акцию. У Брэсце не толькі выключылі падсветку будынкаў, але і правялі шматлікія мерапрыемствы. Акустычныя канцэрты, майстар-класы па маляванні на экалагічную тэматыку, а таксама катанне на веласіпедах з запаленымі ліхтарамі. Во-первых, велосипед – это же экология, это здоровье, это мобильность по городу. Для горожан пересесть, если создадут нам хорошую, создают, уже начали. И дальнейшее, если будет развитие велосипедных дорог, то 50% машинистов, автомобилистов пересядут на велосипеды. Сейчас получили большое удовлетворение, адреналин, прокативший такой кружочек. Очень быстро, очень эффектно и очень хорошо. Мерапрыемствы праходзілі ва ўтульнай абстаноўцы. У нас была, можно сказать, что стандартная программа уютного рисования. Мы пригласили моделей и рисовали их. То есть люди, которые были в кафе и говорили, что не хотят быть моделями, подходили, мы их рисовали. Кто хотел с нами рисовать, мы выдавали художественные материалы. Акцыя «Гадзіна зямлі» мае свой лагатып. Цікава тое, што да 2011 года ён выглядаў як 60, што азначае 60 хвілін, якія людзі прысвячаюць планеце Зямля. Цяпер жа лагатып мае выгляд 60+, што азначае прызыў да ўдзельнікаў акцыі выйсці за межы адной гадзіны і зрабіць яшчэ адзін крок дзеля нашага навакольнага асяроддзя. Ганна Буйкевіч, Юлія Сілюк, Аляксандр Варонін, тэлерадыёкампанія «Брэст».